Enjoy na. Pen pen ke hake aro nang parkan ke nam dule. Control nangpo, kedo setting nangsi. To ada problem.